attention. Voilà du goudron, comment ça s'enflamme. Tiens, on a déjà des pompiers. Pourtant on n'a rien fait. fait. C'est à toi là, monsieur. Tu crois? Le chronomètre il... Ah oui, merde. Voilà, là c'est bon. Voilà. Bon bah... Voilà. Un feu de cheminée. Voilà, bon nous on l'a provoqué exprès. Hein.